Куадзӕн. Ӕгас цӕут, мӕ хӕлӕрттӕ, ӕз дӕн Элизбар. Нӕ Хицау Йесо Чырыстийы фарнӕй хайджын ут кӕддӕриддӕр, ӕмӕ уӕ йӕ хорзӕх уӕд. Зонут ӕй сымах, цы нысан кӕны ныхас Куадзӕн? Куадзӕн у аргъуаны сӕйрагдӕр бӕрӕгбон, Чырыстийы рухсы райгасы бон. Хицау Йесо Чырысти адӕмы сӕрыл йӕхи снывонд кодта фидыдӕн, зындоныл чи фӕуӕлахиз ӕмӕ мӕлӕт йӕ къӕхты бын чи ныккодта. Куадзӕны бӕрӕгбон ӕрцыд зӕронд фӕдзӕхстӕй ӕмӕ баст уыд ӕнаипджын кусӕрттаг нывондӕн ӕрхӕссынимӕ, цӕмӕй фыццаг хъӕбултӕ мӕлӕтӕй фервӕзой, равзаргӕ адӕм Египтӕй куы рацыдысты, уыцы афон. Ӕнаипп кусӕрттаг нывондӕн ӕрхӕссын уыди Хуыцауы уынаффӕ, ӕмӕ сси Израилӕн йӕ ирвӕзт. Нывонды мӕлӕт та сси адӕмӕн йӕ цард. Уый уыди пехуымпариуӕг сурӕт ӕндӕр иуыл стырдӕр нывондӕн, кӕцы радта цард ӕппӕт адӕймагадӕн. Ахӕм нывонд ӕрхаста буардзыд Хуыцау Голгофаг дзуарыл ӕппӕт адӕмы тыххӕй. Куадзӕн у аргъуанӕн йӕ рагондӕр бӕрӕгбӕттӕй сӕ иу. Йӕ бӕрӕг кӕнынӕн уынаффӕ рахастой амистолтӕ. Куадзӕны бӕрӕгбоны раст рӕстӕг рабӕрӕг кодта фыццаг ӕппӕтдунейон ӕмбырд. Уыцы бон хауы, мӕй йӕ цалхыдзаг куы бавӕййы, уый фӕстӕ хуыцаубонмӕ, ома дыууын фыццӕгӕм мартъийы фӕстӕ мӕй йӕ цалхыдзаг куы бавӕййы, уӕд. Куадзӕны хсӕв чырыстӕттӕ хайад исынц аходӕны, уый у бӕрӕгбонӕн йӕ удон бындур. Куадзӕны ӕгъдаумӕ гӕсгӕ адӕм кӕрӕдзийӕн цингӕнгӕ лӕвар кӕнынц сырх ахуырст ӕйчытӕ, кӕцытӕ нысаниуӕг кӕнынц Чырыстийы туг ӕмӕ уый фӕрцы ӕнусон царды ссард. Афтӕ йемӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ ма рох кӕнут, дуне рухс кӕны хурӕй, адӕймаг та зонынадӕй, Хуыцауӕй арфӕгонд ут.